Namhlanje ngivukile bengenzisebenzi kodwa kwangenela uNkulunkulu, ngoba bakhona kade beshilo bathi ngeke ngibe yilutho, kodwa namhlanje ngiyilutho ngoba uJehova ungenele. Bakhona kade beshilo bathi sophela sibone, kodwa namhlanje ngilayi khona ngoba kungenela amazulu. Uyangena uJesu, uyangenela uJehova. Ah, Jesu. Sebekurabhele kathela abantu njengothongololo, kodwa ngenela uJehova, angenela amazulu, ayangena. Ukuze uPeter masebe mamukhombisa ucwila, ay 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 ay, wavuka wathi, "Rabi, asikwazi ukufa wena ukhona." Ay ay ay, wavuka wavusa uJesu, wavusa ingadlangadla, wavusa indoda yamadoda. Ngoba lithi iBhayibheli amanzi ayesengena emkhunjini. Lithi iBhayibheli mayevuka uJesu wasethulisa istorm. He silenced the storm, wathulisa umoya. Into ethusa abafundi, kungani lo muntu, kungani lo moya uyamlalela, kungani neJordani yamuzwa? Lithi iBhayibheli mayethulisa umoya, umoya wathula. Hallelujah. Amen. Haleluya! Ngoba masihamba noJesu asisabi. Masihamba noJesu sihamba nensimbi edlezile, sihamba neqhawe lamaqhawe, sihamba le ndoda engafi, sihamba le ndoda yamadoda. Sithembile, siphelele. Yes. Haleluya, haleluya, praise the Lord. Likhona ibandla, likhona ibandla. Bakhona abathengwa ngegazi, bakhona abangcwele, ukhona umakoti wewundlo. The heaven is waiting for us. Izulu lilindile, lilinde ukubona umakoti, lilinde ukubona umakoti. Silindiwe ezulwini. Bayamphusha uPeter, bathi, "Baba, usalisobuya bosha." Aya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 , sokuyisikhathi manje ukuthi siyehlangana nendodana. Sokuyisikhathi manje, selidumele emasumpena, ngoba lokho esikubonayo yimhlelo yokuthi uyeza. Amen. Haleluya, praise the Lord. Afunde izwi. Haleluya. Mzalwane, uphila ngani na lizwi? Mzalwane, uphila ngani na? Haleluya, haleluya, haleluya. First Kings chapter 6 verse number 1. Makhosi. Iyafunda sisithi. Wathi ngonyaka wama-480 emveni kokuba kwaka-Israyeli eGibhithe, ngonyaka wesine wokubusa kukaSolomoni phezu kwa-Israyeli, ngenyanga kaZivi eyinyanga yesibili, waqala ukwakha indlu kaSimakade. Indlu Funda inkosi second, funda second. Funda second, second Kings. Funda second Kings. Funda second. Amadodana abaprofethi athi ku-Elisa, Yes, yeah. "Bheka, phambi kwakho indawo esihlala kuyo. Oh Jesu, bheka phambi kwakho indawo esisihlala kiyo isimiyene. Hallelujah. Hallelujah. Amadodana athi kuElisha, "Bheka indawo esisihlala kiyo isiminyene." Funda. Masihambe siye eJordani, sithathe khona, kube yilowo nalowo umshayo ube munye." Sizakhele lapho indawo esizohlala kiyo. Masihambe siye eJordan. Hallelujah. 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 Asambeni siye eJordan siyegawula. Hallelujah. Babe siyagawula inkuni, babe siyetheza. Funda. Wathi hambani. Wathi hambani. Kepha omunye wathi vuma ukuhamba nezinceku zakho. Vuma ukuhamba nezinceku zakho. Wathi ngiyakuhamba. Wayesehamba nabo. Yes. Wathi Hlola ukubona insimbi intanta emanzini. Hey. Kodwa waphosa. Hallelujah. Amen. Insimbi yantanta phezu kwamanzi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Insimbi into eheavy, into enzima engeke yantanta phezu kwamanzi. Kodwa umuntu kaNkulunkulu onomoya kaNkulunkulu waphosa something insimbi yasiyantanta. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lezi zinto zakho ziyotanta namhlanje. Amen. Akulandaba ukuthi ziwelephi. Kodwa ziyantanta ngegama likaJesu. Akulandaba ukuthi zawela in the river Jordan. Akulandaba ukuthi zibhajwe edakeni. Kodwa ngegama likaJesu ziyantanta. Akulandaba ukuthi bazibophile ebunyameni. Kodwa ngegama likaJesu sizophuma. Yes. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. Akulendaba ukuthi le nsimbi yathi iwa yawela elwandle yangena edakeni, kodwa ngesikhathi umuntu kaNkulunkulu ephosa ugojwana, insimbi yabonakala intanta phezu kwamanzi, yabonakala insimbi intanta phezu kwamanzi, ngoba kungenzeka ebantwini kuJehova kwenzeka. Okuhlula abaprofethi angeke ukuhlula uNkulunkulu, okuhlula iy'nyanga nabogobela angeke wamhlula uJehova. Amen. Jesus. Insimbi yabonakala phezu kwamanzi. Akulandaba ukuthi into zakho zibhajwe kuphi, akulandaba ukuthi into zakho zikuphi, but zizontanta ngegama likaJesu, zizovela ngegama likaJesu. Akulandaba ukuthi abantu bathe angeke kulunge, kukhona esikwenzileyo, kodwa ngegama likaJesu kuzoyenzeka. Ngegama likaJesu into zakho ziyaphuma ebunyameni. Ngegama likaJesu akulandaba noma impilo yakho iphakathi kwamadala, uyaphuma by fire, by force. Amen. Jesus. Hey. Insimbi yantanta. Ayayayayayayayayay, kwabonakala insimbi intanta phezu kwamanzi. Aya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 y, my God, my God, my God, my God. Kulezi zinto zakhe ziyophuma. Akulandaba ukuthi noma ngabe ubhajwe kuphi, akulandaba noma ngabe bathethe into zakho bayifaka kuphi, kodwa ngegama likaJesu ziyantanta. Uma wandeka insimbi emanzini, uma wantanta insimbi, linto zakho namanje ziyontanta ngegama likaJesu. Amen. Jesus. Funda. Hey. Ethi iBhayibheli ngesikhathi uma insimbi siyintanta emanzini, wathi stretch, yelula isandla sakho ithatha. Ah, my God, my God, my God. Wayesethi yikhuphule. Bamba yikhuphule. Welula isandla sakhe wayithatha. Welula isandla sakhe wayithatha. Lo mnyaka sizothatha into zethu ey'valiwe. Ah, Sizothatha into umnyaka wokuthatha into. Ah, lo mnyaka sizothatha into zethu, lo mnyaka sizothatha into zethu ekade siwele in the river Jordan. Kodwa wathatha enye into, ngoba uma uthi uyabheka isiphambano sasenziwe ngesigodo. Ah, my God, lo muntu wathatha uswazi wanqamula something, ugojwana waliphosela emanzini, kanti isigodo sipresenta isiphambano. Uthi umpostoli Paul le ndaba kaJesu ibula kwababhubhayo, kodwa kwabasindisiwe ngamandla le ndaba yesiphambano, ngoba isiphambano, uswazi lwalumele isiphambano, ngoba ayikho into efika esiphambanweni isalinjalo. Oh my God, my God, my God, my God, my God, my God. Kwabonakala insimbi iphuma phakathi kwamanzi lapha kade khona. Angazi ukuthi le. ndawo ibishona okungakanani, angazi le ndawo ububanzi bayo bawungakanani, kodwa kwabonakala insimbi iphuma lapho ekade ikhona isiza. Kunezinto ezizayo empilweni yakho ezoyispiki, kunezinto ezizayo namadimoni akwazi ukuyivimba, namathakatha akwazi ukuyivimba. Kunezinto ezizayo, ziyeza, ziyeza. Amen. Jesus. Jesus. Amen. Ay, ay, ay. God is doing a new thing in your life. Ay, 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 ay. Kunezinto ezizayo in your life ezingeke zavinjwa imimoya, ezingeke zablockwa.